Adorang sutapuka partang yang ngata, martang yang nahohom mahita di bagasar ruhat tabi. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 525 ayat 1 2 de 2 rim mahita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do nang gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na so hatudosan, hodo silehon apul-apul tu akka na marsak roha. Hodo silehon gogo tu akka na gale. Asima roham. Tatak ma akka na marsak roha. Dohot akka na hona pangujunan. Say tatak ma hoy-hoy na sida. Jala palua na sida siyan hagugotani. Asa patar di ida na sida. Hodo pangurupi. Haporusan dohot pangaramoti di hagogotan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama nagabe turpu epistel di pertangyangat tabornginon. Diainet sian Job 20 ayat 10 sahatro di 10 pitu. Tajahama markis sikap soring. Alai anggo ibana diboto do dalakku. Tungsura diuji ibana ahu songon seren napitama ahu ruar. Dang dung hulausi tona naruar sian pamanganna. Gumodang do huradoti hata akka naruar sian pamanganna asa panguluok asa hangulok kusadiri. Alai tahe parhata sada doang ibana tungise manak tuhang ibana
Jala guru ngomoni rohana dulu pasau. Saina paujungon na do sakap ni rohana hian taringot tuahu. Jalatung namaragam do akka sisongoni di bagasar rohana. Ima alana umbayantung tasono ahu maroli bohina. Molo sakala upikiri akahitir doahu mina ibana. Nung adebata mabir-biri rohakku. Jalana sunhina gogoi mabukbakiahu. Ainang nian magoro aku, anggo mida holoni parnianku. Anang mida aku sendiri pena hidup kekuatan. Ido sahatna. Martua do akan atumangihon hatani debata jalana piopsa. Amin. Maret de mahita sian bukuede nomor 233 ayat sada dohot 2. Asiniroa do dami madiamu sian Tuhan debata ama do sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Orasma dita salutna. Dia manami inanami sadarion tanggal 7 Oktober 2020 sada. Marningot mahita ima dina marapot opat misionaris di Sipirok Tapanuli Selatan dina marsakap mamaritahon barita nauli jala ima gabe ulang tahun kelahiran Nihuriata AKBP 160 tahun asalku manasida jala sonari nungararat aka huria aka gereja di Sandok Pertibion nama make HKBP dakkolan AKBP jala gudang aka huria ima na binari tahun niaka misionaris na julu di Tanah Batak terang Injil di Tanah Batak adong gereja-gereja songon GKPI, HKI, GKPA, GKPS, akan asing na binari tahun di tonga-tonga ni bangso Batak manang Tanah Batak. Sada parbui ni barita nauli tuhita
alak Batak, ima kecerdasan, ima hapistaran, ima parbinotoan, ima sibuat dame, na parabada badayan gabe pardame, na otohian gabe pistar, ima parbueni akka barita nauli, na pinasahat niaka misionar ihatiai, jalabui hita sadarion laho marpungu mabigi hatane debata alani barita nauli, alani parbu ini barita nauli tabigi majolo bajamita hatane debata sian Heber onom ayat 10 pitu 1 ayat 20. Ia debata wari do dipake lapatuduhon tu akka sitean baga-bagai tahina naso olo mubai asa dapotan apa-apa na margugu hita horhoni na dua partinadaan naso olo muba naso tarbay debata margabus tusido hita marapurusan laho marsitiopan tu pakirimon na di jalotai na songon saud di todita doi nahot jala datogu manurusi sahat tu bagasan ni ribe-ribe tu si dobongot patujulona ima Jesus nonggabi situa ni malim saliling-linga mangutlon horong ni si Melkisedek di atas Indonesia di dok. Karena itu untuk lebih meyakinkan mereka yang berhak menerima janji itu akan kepastian putusannya, Allah telah mengikat dirinya dengan sumpah supaya oleh dua kenyataan yang tidak berubah-ubah tentang di mana Allah tidak mungkin berdusta, kita yang mencari perlindungan beroleh dorongan yang kuat untuk menjangkau pengharapan yang terletak di depan kita. Pengharapan itu adalah sauh yang kuat dan aman bagi jiwa kita yang telah dilabuhkan sampai ke belakang tabir, di mana Yesus telah masuk sebagai perintis bagi kita ketika ia menurut peraturan Melkisedek menjadi imam besar sampai selama-lamanya. Ima satna adong ma sahalak natoras marbaga-baga maimana tu yanakon adong dua yanakon ni natorasi dido ibana ma tu yanakon na uleo ma tuamu aduan molo juara hamu di parsikolahan uleo ma sipeda manang lereng tuamu ini baga-baga ni natorasi alai direspon na dua ima dohot di hari berikut na sedanai tinggas ibana marsiajar alani bagai-bagai jala ringgas ibana mula-ulaun diaka ulaun na pinasahat niaka guruna do natorasna alai na sadanari daktola direspon di mana bagai-bagai atau emak manang songo dia betaho songo-songo nona mau sunarikot diau sepedai songo-songo nima di ulau ni mana jala ra olah kata do bapai bagai-bagai nai mana bagas rohana dung dapok ma rapot nasida juara ma nasadanai naringgasi nabulus mula ulaun ni mana na marsiajari jalan nasadanai dang juara di mana Roma natorasna ala diingot natorasnai baga-bagai janji ate
dilaksanakan natoras naima janji nai molo dihukum on manindok nga fakta sun servanda, janji harus ditepati. Ditepati natoras naido janji nai dileodo sepeda nai tu yanakonna alai nalosoki na malasi dang dabot iwana sepeda gabe ola mamereng-mereng mai mana tu anggina alani dapot sepedai dia makadongan bohado hita menepati janji, bohado dibata menepati janji, dibata merjanji jala tepat do janjina, merjanji do dibata ditiki sinoak dina dang bahe noni mana be masusari mana manguhum portibion mari hite aik nasumar ima baga-baga di bata jala terlaksana dosa sonari dang ripas son di mana portibion marhiti aik nasumari di baga-baga di bata do tu si Abraham ima danak sanga do imana pasrate dot si Sarai dia do tikos gabe bangso nabulun sian haroroni sian si Abraham sian au ripusi Sarah berapa tahun nggak dang adong beharapan nggak matua ibana tiki wal bulusia tahun wa di jalo imana bagai-bagai mandok tahun naro tubuh ma syako dadanak mekel do si Sarah atiai di hata na binasa di debata tu mana kesabaran akan mendapatkan hasil bagaimana benget kita menjalo perbui 160 tahun nasalpu aka misionaris ro tutano Batak dang diripui bana dang disakapi bana songonom balgani uria na marhebang berkembang di Portibion dakola naga WP parbuini do kaga huria nasi manjalo parbui jalati kijong hudul ate il no mensen di siatas barita nan noeng di bain pardinandaan salib kasih visioneri bana IBG bana di bere gimana do suara digiring-giring di Rura Silidung lapatan na gudang majongjong gisi aka uria aka garija di Rura Silidung jelama kembang use satu luat nasi sian Rura Silindung baga-baga ini batak tu sino mensen dina merpada nibana do di Batak tiki sino mensen tiki remaja imana jala tiki hona langgar sadu ibana sangado acit pakna jala martangiang il mensen tiki Tuhan molo malum saiton molo malum saiton gabe parbarita nauli mau tu huria tu inganan na sohea dapot barita nauli mana dipatulus do pangiduan nai dipatulus do pangiduan nai malum mai mana sekolah padita mai mana du sekolah padita imana dibereng imana mak dijai bana mak adong barita ima adong parbarita nauli mana misionar na dibunuh di Tanah Batak jala hari tanggal tahun tiki pawuduani hari dot kelahiran di mana benih
Injil itu akan diganti. Mudar barita nauli adonggo gatina ima il nomensen ditiki si Muncon dan Leman dot si Leman dibunuh nama nulak barita nauli di sido musia di parade di Batahan naposona laho mamaritaon barita nauli jalalao do sinomensen tu Tanah Batak ima perdalanan nih huria ima perdalanan barita nauli di Tanah Batak. Songoni do baga-bagani di Batak tu hita. Dia mau baga-bagani di Batak. Dia do janji nih di Batak tu hita. Ima haluaon. Kodang gua kabaga-baga. Didongani di rambut di Batak mau. Nina tuani tu hita. Didongani do tahilala do hita na didongani di Batak. Diaka na di pangaratoan manang di bona pasogit na betul-betul do tahilala di ramo tido didongani jala di nuaingon di masa ni pandemi kon aka perekonomian terganggu nasomalita menjalu godang mungkin berkurang nasomalita mendapot godang mulai berkurang alai imatang nyakta nanya jaron itu Yesus berilah makanan kami yang secukupnya belilah rezeki yang secukupnya lapatan naaha dilo di batado nasi kop tuhita dang namar lobi-lobi dang nahurangan alak na porsia tuyibana ido nakin songon saudo songon saudo pakirimoni ditodita hot na hot jalna tugu pengharapan bodita pengharapan di dalam pengharapan itu ada diuji kesabaran molo tabereng nakin tabereng peristiwa ni si Job benget ibana nang di parhaciton ni mana nang songoni di ai ibana hacit nai alai pos rohana di pakirimon leoni di batado na uli na denggan di tikina kesebaran membawa berita baik itu adong sada judul teh penderitaan pada awal tapi akan mendapat yang baik di depan adong hikmat nata bereng di perdalanan ni ngulutan buat dua manginang tujuh anok kita di pandemikon berakhir do mandangdang suku-sukun marujung go pada biki coviton mana terus nama pandemikon molo pangirip mota mandok marujung jala pangiduata mangido tutuani marujung koi ido hatan itu Yesus pangido ma salehonon nado tuktuhi ma saya bukaon nado lului ma saya nadapotan do tikos do barangdang hola sada do na boi mangalusui ima ha porseaon porsea do disi porsea do hita disi di hata ni Tuhani mana ragu-ragu do hita olo do hita songo si Petrus di namardalan ni mana ditaui dina diberengi mana Yesus mardalan di atas ni aiki doko ni mana Tuhan paluas mau mendapat toko mardalan di awal nai mardalan do ibana boi do ibana mardalan di atasnya gijang yaki ale dung iberengi mana tutoru bah sermai gabe olo lonong imana ale idu halubian ni si Petrus it terbanggora ibana Tuhan urupi au
Iciup imana ma tangan itu ani jalah selamat ma imana malua imana siapa parmaran langsung oni kita dinaro parmaranon dinaro pergumulanon dinaro akka masalah di tengah-tengah tapar saiton unang kita mamereng naciti ale bereng matukhani na margogo na mampu na tolap mangurupi kita ido hapor siao ulangak kabarita di bibili dinamangido buru-buru namar sahid di dokter Yesus hapor siao mido na pamalu poko imanmu yang menyembuhkanmu, imanmu yang menyelamatkanmu. Manang ape bergumulamu amang, manang ape bergumulamu inang, apor siomido namangido tutuani. Godang go halak martangiang ambelaos, godang go halak martangiang dang ibagasan apor siaon, godang go halak martangiang holan alani hasomalan. Ali halak na martangiang di bagasan apor siaot alusani Tuhan itu saguru lomona itu tongin angga dang saguru tak saguru ni lomani Tuhan itu sau itu membawa pengharapan akan Tuhan, kekuatan Tuhan di dalam kehidupan kita masing-masing. Harus Tuhan Yesus sendiri pe wartangiang tutuani tu amang di Banua Gijang di doi mana dang lomok kuna saut lomom duna saut bahasa songoni godangan du hita pangiduatta olan alani kepentingan pribadi itu kan kepentingan tado dan kepentingan di bata lomot tado dang lomo di bata alai halak namar hapor siaot nartangiang imana mangido imana saguru lomo ni di bata molo saguru lomo ni di bata leon di bata do agogoon tuhita leon di bata do nadinggan tuhita jujut tuhita mamereng sesuatu sian kacamata ni pardagingon jujut dohita mamereng si leon lehon ni bata sian kacamata ni pardagingon buat dohita mamereng sian kacamata partodion HKBP na ni dokon jadul songo-songo ni do HKBP anggo tau di jubilium 125 tahun AKBP adong ma sahalak ruas ni huria mendapat ton epurus GHM siahaan jido imana ma opung molodang mubah AKBP di kebaktian nai olo nama bubar AKBP olo mana dangadong halak marhuria tu AKBP dina ruas ni huria nasian kota ala dibereng gimana gudang aka gereja-gereja yang memberikan fasilitas nadinggan ala dihalusi upui GM syaaddo amang enapa jongjokon HKBP debatado napa hebakkon HKBP debatado nabui manutup HKBP debatado nabui menutup membubarkan HKBP dang hagugu oni jolma dang jolma nabui membubarkan HKBP ina epurus GHM syahat ado lapatan nama hadirion ni huriai sakaknya debatadi. Kalau dibilang jadul nggak enak AKBP, orang tua itu AKBP, ya. Tapi kita lihat, ada huaso nih di Bata, huaso nih di Bata di perdalanan
ni Huria Kristen Batak Protestan. Dengan catatan amanginang sudah hita Huria, ruas di Huria. Sakap mulai aka opat misionaris laupai bakot mamarita barita nauri terjodoh hita nuaing tong. Disakap ni baga-baga di bata lau mamaritahon barita nauli tu sando portibion hama barita nauli haluaon ni nanilehon ni di bata marhiti-hiti Yesus Kristus keselamatan sedia keselamatan siap pertedion ido-idokon nakin songon patujulona do ima Yesus nong gabi situani malim saliling-lilinga mangiuton horongi si Malkisedek malim ni hadameon do Malkisedek Yesus mangalion dame do malim di hadameon raja ni Adameon na songon dia Hadameon dakkolan mardame ala ni parbada-badaut alai hadameon ni partodion buado hita bui mardame nang godang pergumulan tarlumuima di pademikon mardame ita diakka paru kiloni mardame ita dang na marungut-ungut gudang gua alak ro paru kilon gabi marungut-ungut di salaon de bata alai molo bui mana songon malim Yesus songon malim tatiru imana songon malim karakter ni tua Yesus ita dapot ita mardame hita sonak kita nangpe aka paru kilon ala di pargugui de batadu hita di pardalanan ni gulutan amin martangnya maita mualiati Tuhan di baga-baga kodo Tuhami akan nauli na dinggan tarlo mobi malua hami siang gonggoman disibulis ya dosa di lokodo anakmu Tuhan Yesus Kristus lau paluak kami sia dosa muliati Tuhan disuruh hodo akan aposom mamari tahun barita nauli 160 tahun asalpu jala parbuini barita nauli udai hami akka namanjalo barita nauli gudang akka napista gudang akka namalo alani barita nauli alai ajari hami gabe parbarita nauli diaka umaliang ngami gabe panodang dot sira di tonga-tonga di portibion alani ale Tuhan saat dihoma ngulun nami pergugui hami dinamadalani ngulu-ngulun nami nang rope paru kilon mergugu hami ulo kami pasatami matang yangot di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dimaita endeta nomor ukuindi 140 sia ayat sada dot ayat 2.
pertanyaan mahita. Tuhan di bata manami nama bangsa di Banua Gijang, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus dohoto di Purbadia. Mauliate madiho ali Tuhan, natotong didongani asido kolon rohapa mili Tuhan, di perdalanan ningudu nami satu tikion. Ima hamili Tuhan, ruas ni huriam HKBP si jantung, manang dia behami maringanan, dia kaulaun nami mili Tuhan, totong do diramotiho. Dalam mobil Tuhan di bahasa tikion, di paluasor PH milik Tuhan. Ruas ni huriam, di nama dohoti pertanyaan na pinatupan ni huriam milik Tuhan. Di bagas joroon, dohot amanami na namin ang dapat subulong ruas ni huriami. Nama dohoti pertanyaan di bagas ni sidabi, manang diinganan na sidabi. Maulate madihuli Tuhan, sa luhut na marhite asido kolong rohamde. Mulai muli Tuhan nunga tolhas hatami tutonga-tonga nami na pinatolhas ni naposomi. Atong saya patau ajari mahami sa luhut na Tuhan sa hapon mahatami tuhami sa luhut na Tuhan asa buhay hulaw kami di parangulun nami si kanupare. Asa totok kami na Tuhan marpors ni roha. Natukdo huli Tuhan pasauton akasakakmu akabagabagam tu portibion nang tuhami di padalan ng gulo nami. Katungali Tuhan, sa ipapos marohan nami, sa totok kami marhaporusan, jala marhaporsyaon, jala mangidu tuho, na horto tong mangurpi hami, di padalan ng gulo nami, na pasauton akka sinakan roham, akka bagabagam, tuhami di padalan ng gulo nami. Tuhan, mangidu hami di bahasa tikaw na di Tuhan, nang akka ruas ni huriape hami sa luhuna di akka ulaw nami di akka aktivitas nami kegiatan nami li Tuhan saya dongani pergugui pasu-pasu mahami sa luhuna li Tuhan asa buhay ulaw kami magkulaw nami akka kegiatan nami di bagasan hagugun di bagasan haipason di bagasan sukacita nasian hoy terlebih li Tuhan akka yanakon nami naong pinasahak mo tuhami di akka perkembangan doa akka pendidikan nasida li Tuhan pasu-pasu manasida li Tuhan di akka persekolanna di akka perkuliahanna asa saluhut na buhay dikuti nasida doh dengan marhite asido holon roham asa totong nasida marpos ni roha li Tuhan jala buhay dapat akka nasinaka roha nasida li Tuhan Tuhan totong dahay mangido di akka yanakon nami li Tuhan naong selesai akka di pasikolanna manang di mangalului karejo do jakka na sedang tes nungaing to akka pegawai negeri sipil do akka ulaw na singali Tuhan o pasatay mo to kali Tuhan asa ajari pergugui pasu-pasu manasida asa buhay na po nasida sinakaro nasida hobar to akka kemampuan nasida jala hobar to loman roham Ali Tuhan, nang kanunay pendang nilang karejo, totong manasida pasu-pasu perguguya ali Tuhan, asa di bagasan hai pasu jala di bagasan sukacita nasida, jala tong nasida makirim, jala marhapurusan tuho ali Tuhan di padalanan niya kaulaw nasida. Ali Tuhan, totong dahil mangido tuho ali Tuhan, dia kaya nakon nami. Di na berencana akan nang mamuka pardong asaripeon, jala dia kaya nakon nami, naong cukup umurna laho mamuka akka keluarga ni baru le Tuhan saya patudu maka siroka nito dina le Tuhan hobar tuloman roham asal martaba la siroha pas-pasu dina sida nang dihami akka natutuana ale Tuhan salu ne pasahata mi tuho ale Tuhan hodo namar huaso laho patorusso ni pasahaton akka bagabagam akka sakakmu tuhami akka jolma natinopam Tuhan di bahasa tikyon mangido hami secara khusus dari Tuhan ima di ruas ni huremi di nang jumulo mendapat toko nakin ali Tuhan ima amanami situ abi silaban sian uwe 2 cijantung 2 di umur nasida 72 tahun nunga perjulu mendapat toko ima nani habaluhon ni nanami inang buru pardede Tuhan
di bawah satiko mangido ami tu holi Tuhan asa apuli jala pergugui manasida saluhna keluarga na tininggalhon ni amanami na mujumuloon asa mapos ni rohan na sida jala totong marhapur sa tuho jala alis sa bagasan hasihaton hagugun na sida le Tuhan talumubi di namangurus doho di napataruhon ama nani holongan ni rohan na sidai ima ama na iman le Tuhan tuinganan parsatok kinani di Portibion atong say puli manasida say homa le Tuhan namang urupi nasida akan napatupahon na hobar tulaon na nang si patupahon nasida. Ali Tuhan mangido kami secara umum ali Tuhan di aka program pakobasyon ni Huriam HKBP si Jantungon pasu-pasu mahami sa ilut na li Tuhan manamin na nami padita manamin na nami parhalado nang saluhu na ruas ni Huriam sa buhay hulaw kami do dinggan hobar tulaon manroham jala sabui gabi habora ni pasu-pasu jala las ni roha Huriamon ali Tuhan di hami sa luhuna jala tau hamuliaon jala sangapum madiguarmu song-song ini mali Tuhan di bahasa tikon di namarningot ta mali Tuhan di palwaso Huriam HKBP na buluni di nabui tolhas makalason hari jadi manang hari ulang tahun pa 180 di bahasa tikon dari Tuhan. Saya luhunai marhite asido holong roham day tu HKBP. Atau ngali Tuhan pasu-pasu mak ka manamin na ipadita ka pahala do sa luhuna do ruas. Asabui madalani aka kegiatan-kegiatan jalabui mendapat aka pasu-pasu la siroha sian Huriam HKBP. Pasu-pasu mali Tuhan aka rosin Huriam di sudi sadok Portibion asa anggiat na Tuhan Huriam HKBP bui gabi habauran ni pasu-pasu la siroha di hami saluhu na ruas ni Huriami jala bui HKBP gabi tau kebanggaan di sadok Portibion jala bui gabi hasangapon dohot hamulia di guarmu na marmuliai Tuhan mulai temaniho kupasatan di bahasa tikon pemerintahan dari Tuhan pemerintah Republik Indonesia dohot bangsa Indonesia on pasu-pasu mali Tuhan asa saluna bui merdala dohot dinggan hobartullah manroham asa sonang suhari beribuah kami di negara namion ada Tuhan talibui di bahasa tikon mulai dari rohon nami Tuhan di kasus pandemi COVID-19 nunga melanda nunga turun dari Tuhan marhite asdok holong ni roham di negara namion atau ngali Tuhan pasu-pasu mahami dari Tuhan masyarakat Indonesia on lihat kesadaran asa totok kami hidup doh disiplin mengikuti aturan-aturan asa bui dengan gulu nami jala bui kami terlepas yang kasus pandemi sepulsion jala selhut nama tehe bui nian bolongon ali Tuhan sian Portibion asa bui kami sonang ribuan ali Tuhan mengulak kaulon nami talumubima di nama muji pa sa pagwarmu na marmuliay. Mulai ati mali Tuhan masih gudang pangidon nami postor hanami li Tuhan na pasauto mo dito kami na hobar tulaman roham. Siya sama li Tuhan dosa pangaloson nami marhite anak mo Tuhan Jesus Kristus mauli ati maliho. Amen. Tapuji matuhata marhite deta siya nomor 700 laos tapapung mapeliata. Siapa
peliatta martangyang maita. Ali di bata amanami na di benua gijang hodo hararoan saluhut silolion na dinggan do nasa ulibasa na moliutus. Upasat ami ma siya na nileomi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na usus di julom. Pasu-pasu may jalara moti. Aso parasya kami pilihanon. Pati bulan na rajaw muli tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti iti todim. Asalam tadahami gudangi siloliohon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok maliati tuho. Mariti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ramandok mahita di tangyang atau patay. Ali amanami na ni Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajaumu. Saya saut malam roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion aguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon pandesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuami. Unak kami tugiun tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Aihodo punah rajaun. Dot agugun. Rodia sangapon salilingi lelenga. Amin. Didongani asin irawan itu atta Yesus Kristus. Dot holongi rohani di bata ama. Do parsoran ton di perbadia ma hamu saluhutna. Amin. Diamu amanami, inanami, ruas nihuria, isandok portibion, tarlomuma ruas nihuria akai pijjatung. Hami sian paralado nihuria akai pijjatung, song leader, pemusik, tim multimedia, dot ruas nihuria naro tu gereja di pertangyangan wikon, mandok tu ita salutna. Selamat malam, oras.